Helo, a heddi dwi'n cael cwmni siop lleol sy'n gwerthu ffrwythau a llysiau ym Bontardawe a sydd wedi bod yn brysur iawn yn helpu'r gymuned yn ystod y pandemig. Felly croeso cynnes i chi. Hoffech chi gyflwyno eich hun i ni? Helo, a fe nhw yw Kelly, a fi'n gweithio mewn Frosty's greengrocer mewn Podlediad. Mae fe'n siop organic gyda whole foods a CBD oil a fel zero waste hefyd. Ffantastig. Felly dyna enw'r siop i chi. Frosty's y Bontardawe sydd gyda mi heddi. Felly yn amlwg, fel o ti'n dweud, mae sawl peth gwahanol gyda chi yn y busnes a hefyd yn siop ffrwythau, siop llysiau, felly digon o ddewis i gael i bawb. Ie, mae Aladdin's Cave mae pobl yn galw fe. Popeth i gael i'r dant pawb. Ffantastig, dyna beth sy'n hoffi glywed. A mae'n neis wrth gwrs i bobl i gael ffrwythau a cynnyrch ffres lleol hefyd, yn dywe? Ie, sy'n dod o gŵr hefyd, so mae'n local, ni'n supporto local farmers hefyd, so ie. Mae'n bwysig nawr, mwy nawr, ond ie, mae'n bwysig iawn. Fi'n cytuno, bwysig iawn. Mae'n neis bod chi'n cefnogi'r ffermwyr lleol, a fel chi'n gweud, mae'n neis bod pawb yn gallu cefnogi gilydd, enwedig fel chi'n gweud yn ystod hwn i gyd. Felly, ffantastig. Felly, fi'n cymryd bod chi'n brysur iawn, ac mae llwyth o bethau gyda chi. Felly, dwi'n cymryd taw dim hobi yw hwn, a bod e'n swydd ac yn fusnes llawn amser gyda chi? So, ie, mae ddim yn hobi, ond mae wedi dechrau am kind of passion, achos fi wedi self-healed fibromyalgia. A hefyd i cadw y immune system lan, mae rhaid i ni cael organic food a, real food. Ie, bendant. Ffantastig. Felly, ydy dim ond chi sy'n gweithio yn y busnes, neu ydy'r teulu cyfan yn helpu allan? Ie, mae tad, mam a brawd fi yn gweithio gyda ni hefyd. So, family business. Ffantastig. Hyfryd, a mae'n neis i gael y teulu cyfan yn gallu cydweithio a creu busnes llwyddiannus iawn gyda chi fan'na. Felly, gwych, ardderchog. Yn amlwg, fel chi'n gwybod, mae sawl cyfnod clod i bod a ni'n ganol pandemig. Felly, shwt nath y pandemig effeithio chi fel busnes? Chi wedi gorfod newid fel chi'n gwerthu pethau? Ie, so mae opening times wedi newid. Ni'n agor 10 till 4 nawr. A mae boxes ni wedi mynd lan. Ni'n siŵr ni'n neud 200 o boxes pob wythnos. Wow. Ond mae footfall sy'n wedi mynd lawr mewn Ponty. Mae Ponty wedi... Mae'n newid, a fi'n credu mae pobl yn ddim yn dod mas nawr achos mae mwy o siop yn mynd online shopping. So mae hwnna'n affecting us. Ie, bendant. A fel chi'n gweud, yw pobl ar hyn o bryd felly ddim yn teimlo'n hapus i fynd allan i siopan. Ffantastig mewn ffordd bod y boxes wedi cynyddu gyda chi a bod chi dal wedi gallu gwerthu yn ystod y pandemig, ond cael y cyfle hynny. Ie, ffantastig. Ni'n lwcus iawn gyda boxes. Ie, bendant. A fel yn ystod y cyfnod hyn, fel chi'n gweud, mae'n bwysig bod ni'n cael pethau organic, pethau sy'n helpu ni iechyd ni, ac felly mae'n handi bod y boxes yn ar gael yn barod i bobl i brynu. Felly, yn amlwg, fel wyt ti'n gwybod, mis i fynd, bach fwy na mis cyn y Nadolig. Ydych chi'n edrych ymlaen fel teulu? Ie, fi yn, ond mae Nadolig i ni yn, mae'n wyll, mae 16-hour shift, so fi ddim yn edrych ymlaen i wneud boxes lan, ond fi'n edrych ymlaen yn Santa dod lawr y chimney, so... Bydd yn hyfryd yr o'ch chi cael wythnosau prysur bod chi'n gallu cael diwrnod o ymlacio ar ddydd Nadolig. Ie, fi'n credu fi'n mynd i cysgu am wythnos fi'n credu. Bendant, i wneud lan am y
shiftiau hir, ddim yn beio chi. Ffantastig, felly'n amlwg, cyfnod prysur iawn i chi. Os mae rhywun eisiau dod i'r siop neu cysylltu gyda chi, sut allan nhw'n wneud hynny? So, ti gallu ti gallu mynd ar Facebook neu Instagram a rhoi Frosty's Greengrocers mewn, a ti gallu order box trwy'r hwnna, neu ti gallu dod mewn, ni'n agor Nadolig, wythnos Nadolig, fi'n credu Monday, lan i Christmas Eve hefyd. So, mae opening times mynd i fod ar y Facebook page, so. Ffantastig. Felly digon o gyfle i bawb i gael eu bocsys mewn cyn y Nadolig. Arbennig. Ffantastig. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni chi. A mae'n hyfryd i glywed am eich busnes chi. Pob hwyl i chi nawr dros yr wyl, a gobeithio fydd y bocsys yna'n hedfan allan dros y Nadolig a gewch chi wyliau hyfryd. Diolch yn fawr. Diolch, diolch.